Lo kecharli ahin la-an sose kangthur ponthu bomji lapen longri longpat keraikomji aphan pu akemang pen Phaikuni niphai 25 arni KSA Upper Mijung KSA unit keseng pon. Labangso Upper Mijung KSA unit keseng amei along Balipathar KSA Branch Committee ameiphu Songja Ingti pensi mei chari pon. Lapen mei kepha lamthe kejai pon lake KSA Balipathar Branch along chunbang Sarkuru Tisso ahin pen mei kepha lamthe than ponlo. Lasonsi KSA Bokajan District Committee ameiphu Raju Engleng, KSA Bokajan District Committee chunbang Desoi Teron, KSA Bokajan District Committee along Finance Secretary Sonju Teron, KSA Bokajan District Committee along Organizing Secretary Gobin Bey atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Si lahenlo nelitum Karbi Lo Charli Asong pen kaike akemang abangke lahenlo je Karbi arat atum matangte Karbi atum lo kacharli abang paphrang nangji, education first. Labangsi nelitum akemang abangke lahenlo je nelitum labangso a-committee pen sitame non education matangte la awareness la school visit lahai sitame kedamji aphan tame pini labangso amei along tame nelitum chesik ponlo. Balipathar pen Rosen Terang, Karbi Anglong Live.